Sai kin sing sing ni. Ko go. Ye. Kelum da. Kelum da. Nai ko ko lak bi di lo. I, nsok bi ki du, office ta de ne chena. Am bam ko chono kan tau le rang la nin tau lo mene. To, la tau lo, la tau lo. La tau lo, la tau lo. Nai ti chau ne bam kan thak le na mi habit ke da. Nai ko kanang se. He, ane ma du nang so du ga la se ba. He, achua, asai bai kus lo. Aza mak na, azi ne ku lo. Nteng nui achu sai bai ku ku sa. Apui ape chu azi ntak kai mak le mak ze. Mai cha chu sai ba, sai ba za ku ta noi. Azi ne ku noi. Lungdung ne ku noi zi. Lungdung ne ku rang ore du. Aza ne ku noi. Ate nai, nung kang ko kanang le chu lia. He, ane nga ma du. Ma, chene kan ria ne, a na, nria ne da ya pa na china. Ye, nria na, hang na nge nria sa bak pai da. Chang kre na ta du mei. Le su du, na chu bot ka ka sing we he. Thai da ya. Ile te de le, bot nunga. Klo ge na, da kire la na. Nai gu na. Lampina, ya chima. Ludu alampina hangkai ria, lada hangkai kat. Achu se ge. Hangna team kat tu da, sai ba. Sai ba ku talo bini, sai ba ku de la se. Aza cheu la. Oh, sorry. Aza, na team kat tu da. Ne, anai gu team ga voter ID bam ko nia ko. Nchi chiak ta nia, ntai ge bedung ko. Nimia da. Zena misui sam da. Haidung poi. Ncha, chang kai te ba. Chi a ze kang ki ge quarter point number ma te, chi te pe noi. Aza. Mai lu kai. Na keu party ni chu la ze. Chang him re re ke ke. Chui ra tak chi na. Him re cham re lu. Adai de te hang ke. Sai bam po ni chi a de chi. Respect le pong na me. Choksang rai lei du. Party gu meeting hang ne i Guwahati tat rei ko. Zimbarang nang kam kanam noi klung ge. Ngai te chi tor ya. Una kide. Chia bam ko sui. Uni bam ni. Bam ko sui. Ya, i bam wai, za. Ha? Kau gu angle gene chua za kuria. Sar kulo me. Te kure se, election so ga sar kubi, sar ku slo lu, aza ne maka nang zi ne ku lo lu, ngka di pe kai di ga chamchei ai de di ze. Agu partner ko du sang da. So ngka hegui kok nan bam lei nu, mai lu ka kachei nan rong bi dai di de. Chame. Chebe sam ma le. Ele sui ile zeng ka saibe hang kachang sui. Aza aza kuba miramme lei seu sia sui he. Chine rang ko le. Chau, chene, ngai ko kana nga. Rang pie ne. O ka kene, kau ka tulum rei go. Ma ma la sa. Damai du, damai du. Yang ka rang toimbu. Rangkâng kacheu kang kat tu pie ma. Nui ki ge tew nei tew dau lak ba, nchiang ai mbu. Peso ge nui rangkâng a tew rabe tew lu kau za. Nui nra tew nui bu ga i pie gu. Rangkâng a pei chi lak ga. Te se, nai gu program a bet te di ze. Ya so, ke chang lu, lu me, quarter ke mi ma ki lung de, si pe pe le lu a ke ke ta. Sia, ya, ngam da nang ne ki ne. Ki na lu. Ki ne. Anui le hang lei se, lu de, quarter ke ke nei, barang a sap kai bela so nang lam pi ne. Quarter miang bu ga da. Chang nang keu dai rangge ching si gu dukan ne ni ra le chibe. Haike haike te lo barang ge. So, quarter miang a pei ma run de, barang haike ke pei ne, te ni tai lu. Ki na mo de ra du ngam de ya. Ke, ke de ngam de. Sir, sui da chu ne. Ke de sa. Mai mai ke de. Na ki bom na hem na wa ngam du ga he. Mira ma na ki bom na kan che ku da. Happy family ku ku da. Mi no ku me ku. Mei me me te bam le su du. Apau ki gu malik chau se. I da. Apau ki gu head of the family chau se. I da. Chine. Hai mina ko se nong gu. Makna, kilung ne out. Aize haimna chi lu noi. Anai peu gu, pandeu sing be kau sa. Ma du ning chi tui mak ke. Ma kau pandeu sende du ga da. Leus du, mai lu gu election ga, i vote kai kaibe party du. Kai kam hanang gu haimna. I rangbam ge vote kai mak mak ma, chi lo. Apau ki sim ge ba bam hang ga leibe. Direct out te nu. Anui gu meru ramen sang sang lu gai. Anai peu du, nang vote ka kai bam kai lei lu, anui kai bi. Kau ne party change da di kau mi. Au ne mi mistake di du. Kau vote tau ra mai line ge sap ka ki ne. Mak dau party ne pocket ge chang ke ketia mai ma. Ne kilung rei mi noi. Bak pui ke ka tak te ta di da. Ne di ne nru pu ke lang te nu ne. Election wang su du, su du kang kat tu chui le. Dam, nang ketai lu lu sa rang kang. Hai re, politics lam ga chun ne lu me, i master gu za. Pilo, BJP gu candidate ke tat ti na he. BJP gu muffler pa ni topi te ya nang nang. Kai de ndu Congress gu tat zai ndu nang Congress gu flag pai nei mate nang u muffler chuko. Acha. Politics a chu kan ta ko zong. Mai ka idu talam ngai da. Ngai la le su du pei ta te sang nang nang. Ye. Haka du hezai zak ra kethei su la. Aina chang di kuni kata leng ge. Haka pei ne te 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 ching chu ko zai. Ke, ngai da. Anui ku ne mak da party e involve be chi du. Nung bu. Ni kuma lak sen nu. Oi, kar ze ti kuma, ni ko party ni kuma. Ai, zeng ram kuma, ni ko party te ro, oi, ya. Ai, ga nang ma thai kuma, ni ko party ti ku le ka ta. Di ku, di ku, ni ko party di ku, di ku. Sa la ni. Miram ne saibe tew lei bi ge nai kai ge chire ne. Chire ne la. Aigum nung am lung ge lu test la. Election ting up se de la. Nai ki bom da miram a kan che ku da. Happy family.